Kedamtang Matijong niphai 20 arni Diphu Lumding atovar arai along kedo SBI adung along pen inut Raju Rongphar agari along pen tangka inghuponsi kepondetji aphan bor-ilo. Bonta adung arai atum kethekdun long pen ajok tangka kanghupon abangphu aphan nepdun cheksi raikom saikhi arideng pajirpondetlo. Diphu Police Station angkang Diphu rongsopi Lumding atovar area along kedo SBI atovarpi along amat kedamtang Matijong niphai 20 arni inut Raju Rongphar agari along pen tangka kanghupon. Bonta lapuson apor ahut kethekdun longlok ajok chehang jojo amat rat lapen raikom saikhi atum nepdun cheksi raikom saikhi arideng hodai dundetlo. Bangso tangka koson pensi kanghupon longlok ma, bangso aputhak kesung kepho abangphu Raju Rongphar alamthe arjupon sinang. টায়াৰটো চেঞ্জ কৰিম বুলি এইখিনি মই নামি পেলাই পইচাটো ভিতৰতে থৈ দিছোঁ। আৰু এইখিনি ছাইড পৰা এই এজন মানুহ আহি পেলাই সি মোৰ গাড়ীটো এনেকা সোমাই পেলাই পইচাটো লৈ লৈছে। মইতো দেখি পোৱা নাই তেখেতক। তাৰপিছত দূৰৰ পৰা এজন মানুহে মানে মোৰ গাড়ীতে সোমাই পেলাই কিবা পইচা, কিবা টোপোলা লোৱা দেখিছে বোলে। তাৰপিছত, "এই দোষ বোলে, আপোনাৰ পইচা লৈছে নেকি চোৰ?" তেখেতে কৈছে আৰু। তাৰপিছত মই পটকে চাই পেলাই মোৰ পইচা, মানে গাড়ীতে পইচা আছে নে নাই বুলি এনে চালো, পইচা নাই। তাৰপিছত মানুহজন সেই দৌৰি আছে। মই তাৰপিছত দৌৰি দৌৰি একদম চিঞৰি চিঞৰি আছো, "এই চোৰ হয়, চোৰ হয়, চোৰ হয়" বুলি। তাৰপিছত এই DC office লৈ 100 মিটাৰ্ছ মান বেছি হৈ গ'ল নেকি? ট্ৰেজাৰী অফিচ, তাত লগে গৈ পেলাই, তাৰপিছত মানুহকেইটাহে তাক মানে ধৰিছে আৰু তাক, ধৰি দিছে আৰু তাক। Bangso aputhak Karbi Anglong Superintendent of Police Sanjeev Kumar Saikia pen kethanpon atengke Assam angkang along penang an lapuson kanghuso atum do pu birta longlo. Laso ateng pen nelitum cherok tok pen dosi patumi lapuson tangka kanghupon thekdun longsi inut Sagar Gowala pusi pangthekpon. আৰু তাৰে কিছু চিলনী চোৰৰ মানুহ ইয়াত থকাৰ, উপস্থিতি থকাৰ, কাৰ্বি আংলং জিলাত বিভিন্ন জেগাত উপস্থিতি থকাৰ তেওঁলোকে তথ্য আমাক প্ৰদান কৰিছিলে। সেইমৰ্মে আমি আমাৰ যি কনফিডেঞ্চিয়েল আমি এনকুৱাৰী কৰি আছিলোঁ। কিন্তু যোৱাকালি এটা ষ্টেট বেংক ডিফুৰ সন্মুখত এটা ইনচিডেণ্ট হ'ল। এজন, তেখেতৰ নাম হ'ল সাগৰ গোৱালা। তেখেতৰ জলপাইগুৰিত ঘৰ, ফটাপুখুৰ বুলি কয়। তেখেত এজন ব্যক্তিৰ পৰা বেংকৰ পৰা পইচা উলিয়াই লৈ যাবলৈ লোৱা অৱস্থাত Kenep longchek abangphu aphan karju pater tok asai dengponsi ari sangho atum aphan kiridam ahut kachingnangchek Sagar Gowala kekatji aphan bor-ilo. Bangso ahut raikom saikhi aheli amu abangke akeng along kerodun lok ajok puthot nepthusi non amat se kelang asai dengponlo puta SP Saikia pen thanpon. চেষ্টা কৰে, জংঘললৈ পলাই যায়। আৰু তেতিয়া সেই সময়তে যিজন IO আছিলে, IOজনে তেখেতক ভৰিত গুলী কৰি তেখেতক ৰখাবলৈ বাধ্য হয় আৰু তেখেতক ইতিমধ্যে ততাতৈয়াকৈ হস্পিটেলত ভৰ্তি কৰা হৈছে। আৰু এই গোটেই গোচৰটো তদন্ত আমাৰ জাৰি আছে আৰু এই অঞ্চলত তেনেকুৱা কেম্প পাতি থকা যদি কিবা তথ্য আছে, আমি সেইটো উদ্ধাৰ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ। News report, Karbi Anglong Live.